Chinram au aw thazaang in pe in rak thlir a ngai ringringtu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuihni hi November ni 9, 2025 a si ih, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu ralhrang pawl Taingen an lut ngah zo. KNU in October thla sungah ralbawipi cang battalion hotu telin 34 an that. Ralhrang 17 an thi. Ralhrang pathum meithal zun hnih kengin an pe aw. Ralhrang lawngrual bom an thlak ih minung pathum an thi timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Ralhrang pawl Taingen an lut ngah zo. Chin ramkulh Tidim khuapi ihsin Taingen lam run pantu hmunram nor ralhrang pawl cu Taingen an lut ngah zo tiin CDF CDM Sizin cun an sim. November ni 6 le ni 7 ah khan Kennedy tlang in an rung suk ih Thangmual ah kan rak kap. Tidim ihsin Taingen run pantu pawl hi minung 300 hrawng an si ih November ni 8 sun hrawng ihsin Taingen an lut ngah thei. Kali ihsin Taingen hon pantu ralhrang 200 hrawng cu Mualpi ah an um lai tiin CDF CDM Sizin ṭuanvo neitu cun a sim. Khuasungmi pakhat cun ralhrang pawl in Tidim Taingen lamzin cu an control thluh zo. Tuihsun ah Taingen an rung thleng ih an kem hlun ah ṭanhmun an khuar thei sal zo. Tuizan hi cu khua an riak ko ding, hmai an nor hrih lo. Taingen ah an um lan ding maw, Kali lam an von hrut suk ding ha ti cu an cangvai dan kan thlir ringring lai. Khuasungmi pawl cu kan zaten kan tlan thluh zo. Ralhrang pawl in Tidim lam le Kali lam in an karceh ruangah Sizin paralṭha pawl hi ngaihtuah um zet an si tiin khuasungmi pakhat cun a sim. Tidim Taingen lamzin cu ralhrang in an control sal nain Taingen Kali lamzin par ih um Mualpi khua cu CDF CDM Sizin pawl in an control lai. Mualpi lamah cun doawknak an cawl hrih lai ih ralhrang pawl khal hmai an nor nawn lo nain Tidim ihsi rungtu pawl in Taingen an lak ngah zo ruangah tlun le hnuai in an karceh zo ih doawknak sosang ciamco sal thei. Tufang ah hin ralhrang pawl in Uibula lam ihsi khal in Falam an pan rero lai ih zohman rak khamtu an nei lo ruangah a rei hlanah Falam an thleng cih men thei. Tufang ih Chinram nortu ralhrang pawl hi Chinland Council hmunram hlir ihsin hong lut thluh an si nain CDF CDM Sizin le CB ralkap pawl lawngin lamzin ah an rak kap. Uibula lam khal Chinland Council sungtel CDF Zangiat, CDF KKG le PDF Vakok pawl an um nain zohman in an rak kap lo. Ralhrang pawl an hon hlan ahcun lamzin ah ket an to ih lamzin sukso mipi pawl tangka an khong ringring. Ralhrang pawl an hong thlen veten phivir in an rak tlan hlo thluh ih mipi pawl cu runtu nei lo mangbang an hai in an um. Curuangah mipi pawl khal CDF le PDF pawl parah an ning a hang tuk. KNU in October thla sungah ralbawipi cang battalion hotu telin 34 an that. Karen ramkulh Phapun pengpi ah KNLA ṭangrual pawl le ralthuam rinsan in rampi thuneihnak lawngtu ralhrang commission pawl karlak October thla sungah vei 121 kah awknak suak ih ralhrang lam ihsin ralbawipi cang battalion hotu pakhat telin 34 rori an thi. Hiti vekin KNLA ṭangrual lam in an rak nuai ciamco ruangah ralhrang commission cun an thinhengnak mipi parah hrik thla in vanzam le ralthuampi pawl hmangin mipi umnak khuasung an kap ciamco tiin KNU cun mipi an theihter. October ni 1 ihsin ni 31 tiang Phapun pengpi sungah ralhrang le KNU ṭangrual pawl vei 121 an kap aw. Cuih doawknak pawl ah ralhrang lam ihsin ralbawipi cang battalion hotu pakhat le captain pakhat telin minung 34 rori an thi ih 78 in hriam an tuar. Cun ralhrang pawl umhmun khuarnak department zung pakhat khal an siatsuah thei. Ralhrang pawl cun an tuarnat tuk ruangah mipi umnak khuate pawl ah drone hmangin vei 12, raldohnak jet fighter hmangin vei kua, 120 mm ralthuampi hmangin bom an thlak ciamco ruangah mipi menmen mi pakhat a thi ih hriamhma ngah khal an um. Khuasung inn, tlawng inn le biaknak inn pawl khal tampi an bomsiat. Cuvek thotho in September thla khalah Phapun pengpi sungah ralhrang le KNLA ṭangrual pawl vei 113 an kap aw ih ralhrang lam ihsin minung 20 rori an thi. Minung 39 in hriamhma an tuar ih doawknak suah lai ah raldohnak vanzam hmangin mipi umnak khuasung bom an thlak hrim ruangah mipi pawl cu sahimnak ruat in khuasen in khua an suahsan tiin KNU cun an thusuahmi sungah an tarlang. Ralhrang 17 an thi. Sakai ramṭhen Wetlet peng sung ih lut hmunram nor ralhrang pawl cu PDF ṭangrual pawl in lamzin ah an rak nuai ciamco ih minung 17 rori an thi tiin PDF lam cun November ni 8 ah mipi theihternak an nei. Wetlet peng nitlaknak lam ih um Yuataci khua ih umhmun khuar ralhrang ralkap mipum 180 rual lai cu khuatin hrawh in hmunram nor ih an vai lai PDF ṭangrual pawl in November ni 6 ni ah lamzin ah an rak kap. Ralhrang pawl hin khuatin an hrawh ih inn an nawk vivo. Wetlet khuapi sung an kem an thlen hlan lamzin ah kan rak kap ih minung 17 rori an thi. Hriamhma ngah khal an tam. Kah an tuar veten phivir in an kem ah an tlan lut thluh hngal. November ni 1 ihsi thokin Yuataci khua ah Division 33 ihsin helicopter thawn ralhrang pawl an rak kuat. An tumtahmi cu Wetlet peng nitlaknak lamtluan thianfai ṭheh hi a si. Asinain thianfai ṭheh cu rel lo, anmah sawn rengri tuarnak neknek in an tlandarh thluh sawn lam. Kannih cun in rak pantu pawl cu zohman kan rak hlah lo ding, kan mipi kilhim dingin theitawk kan suah ding. Tufang khalah ralhrang pawl hi Wetlet peng sungah cangvaihnak nei in an um lai ih mipi lam kan ralrin tuk a ṭul tiin PDF hotupa cun a sim. Wetlet khuami pakhat cun Yuataci khua ih lut hmunram nor ralhrang pawl hin Yuadaw Kung, Tama Kung, Tadau U le Ṭhungbu khua pawl an luhcilh ih inn pawl an nawkkangsak. Ralhrang pawl hin do an tuar ih an sun tinten khua an luhcilh ih inn an nawkkang ringring tiin Wetlet khuami cun a sim. Ralhrang pathum meithal zun hnih kengin an pe aw. Paku ramṭhen Dai-U peng hrambun Khamaya 440 Battalion le Ceuci peng hrambun Khamaya 598 Battalion pawl ihsin ralhrang pathum an tlansuak ih meithal zun hnih kengin PDF pawl hnenah an pe aw tiin Yangon ramṭhen PDF hmunpi cun mipi an theihter. Mizan November ni 8 ah khan Yangon ramṭhen PDF hmunpi hnuai ih Battalion 5101 pehtlaih in ralhrang commission hnuai ih Dai-U peng hrambun Khamaya 440 Battalion ihsin ralkap nauta Ngipu le Khamaya 598 Battalion ihsin ralkap nauta pahnih cu meithal le cerek pawl kengin kan hnenah an pe aw. Kannih lam khal in dan kan neihmi vekin ṭhaten kan rak cohlang ih ralthuam a rak kengtu ralkap nauta pahnih cu laksawng kan rak pe. Ralthuam thlakin mipi lam ṭang duhtu ralhrang dang pawl khal Yangon ramṭhen PDF hmunpi cun kan lo hmuak ringring ih ṭhaten kan lo zoh ding. Ralthuam nan rak keng thei asile laksawng pek bet nan si ding. Caan ṭha um lai ih nan pe aw duh lo asile cimih nan tong ding. Kannih cu mipi lamah kan ṭang ringring ih mipi duh zawngin kan nung. Curuangah ralhrang commission hnuai ah nan um ringring ih mipi nan hnaihnok ringring asile kan lo rem ve lo ding tiin Yangon ramṭhen PDF hmunpi cun an thusuahmi sungah an tarlang. Ralhrang lawngrual bom an thlak ih minung pathum an thi. Manli ramṭhen Minthian peng Sikngian tidai pamnak zung ih um ralhrang check gate le lawngrual pawl cu PDF ṭangrual pawl in nili sung drone in bom an thlak ciamco ih ralhrang pathum an thi tiin ṭuanvo neitu cun a sim. November ni 1 ihsin November ni 5 tiang Sikngian tidai pamnak zung ih um ralhrang check gate le lawngrual pawl cu Yisacu peng PDF ṭangrual pawl in drone hmangin bom vei riat an thlak. Sikngian tidai pamnak zung ih um ralhrang pawl rawl einak coka le tika pian retmi lawng parah an thlak ngah ih ralhrang pathum an thih tlunah ralhrang pahnih in hriam an tuar. Nitin kan va thlak ringring lo. Kan thlingthla ringring ih suncaw an ei caan le zan ih lawng an colh caan ah kan thlak. Lawng par rori kan thlak ngah ih ralhrang pathum a hmun rori ah an thi. November ni 3 ah khan an coka kan thlak ngah ih ralhrang pahnih in hriamhma besia tuk an tuar. Hriamhma ngah pawl cu sizung ah an tuamhlawm lai an ti. Lawng kan thlak ngah ih minung pathum an thih ruangah zanvar deuh thaw in ralthuampi an rak kap tiin ṭuanvo neitu cun a sim. Hi raldonak cu Yisacu PDF drone ralkap le Minthian pengpi Battalion 1 pawl in ṭangkhawm in an va dohmi a si ih ralhrang lam in ralthuampi le meithal pawl thawn zumhmang an rak kap rero nain paralṭha pawl cu himdam tein dung an sip thei thluh sal. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Tlawngkai nikhat ni ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.